in ah, 2021 nipi masa hong muaksak i biak Topa minthanna ngah ta hen. Tuni in ah i masuan ding khempeuh tukum in ah Topa maipha, Pasian maipha in tuni in ah mite hong dawntuah ding, Topa hoihna hong musak ding. A beisa in ah mainawt in ah i om laitakin ah Pasian in mate tuni in ah leitungah na khempeuh a uk Topa, natna satna kawmkal le 2021 tuni in ah Pasian mite i maipha hi ngiat ding Topa in tuni in ah tua maipha tawh hong dawntuah ngiat ding Topa min i phat nadingin ah i vekpi in ah dingto in mate. Tuni nipi masa i muak theih Topa tawh lungdam ko ding hi hang. I vekin a ki-apna nei ni maw? Topa tungah i lungdamna zahzah tuni zingkhua hong vaksak Pasian, tuni ma thawhkik ni siangtho hong zangsak, tuni i zat ding hunte sungah Kha Siangtho nasepnate muakin eimau mahmah mate tuni i lungsimte sungkhia in ah i haksatnate, biakinn sungah i ken i lungsimte, i gimnate Topa tungah sung in ah, Topa, tukum kei le kei innkuan in na maipha Jesu min tawh muak ngiat ung ei. Tuni mihing ka hih man ka thanem ni om ding, ka haksat ni om ding, ka lungkiat ni om ding hileh, kal khat khit kal khat ka kalsuan sim Topa, nangma maipha hong dawntuahsak in, nangma hoihna hong musak ngiat in mate. Tuni i biakpiak nadingte khempeuh i mihing i lungsimte sungkhia Topa maipha zaw thungetna tawh ki-ap ni maw? Amen. Topa lungdam ung ei, Pa Pasian nangma nuih phat ding na kilawm hi. Kote Pa Pasian tuni nangma thawhkik ni siangtho nite zanga zan tawntung cing kem Pasian Topa lungdam ung ei. A nungta Pasian Kha Siangtho nangma nuih phat ding na kilawm hi Topa. Tuni Pa Pasian nangma thawhkik ni siangtho nite ah ka zat uh biakpiakna sungah Kha Siangtho nangma hong lunggulh ngiat ung ei. Topa nangma ompihna bek mah, nangma maipha bek mah muak ngiat thu kong ngen uh Topa. Aw tuni ka lungkhamna ka sinkhamnate uh a nungta Pasian nangma khut sungah ap in ah, Topa nangma nungta Pasian maipha hong zong ngiat ung Topa. Tuni Kha Siangtho ah Topa kote laizangah nangma omnate, na aw Pa Pasian le Jesu min tawh muak ngiat ung. Nangma ompih nangma makaihnate lunggulh ngiat ung ei. Tuni ka lungsim ka pumpi nangma sung tuisuaksak ngiat ung Topa. A nungta Pasian Kha Siangtho nangma hong muak ngiat ung ei. Aw Pa Pasian tuni a lamdang nangma nasepnate muak ngiat ung ei. Nangma ompihnate muak ngiat ung ei. Nangma makaihnate muak ngiat ung ei. Nangma thupha hong hisak ngiat in Topa. Ka lung uh dam hi. Pa Pasian Topa kum 2020 gualzo a, 2021 ah Topa tuni nipi masa nangma min phat thei a thupha hong pia Topa ka lung uh dam hi Topa. Aw ka innkuan uh zingkhua nong vaksak hi Topa. Tuni nangma min phat ding ka kisak laitak uh ka lungsim ka pumpite nangman Topa hong vel hong en cian inla ka mawhnate hong maisak in ah nangma phatna biakpiakna sungah Topa lungsim pumpi kha tawh nangma nungta Pasian phat a, Pa Pasian Topa ka lungsimte tuisuakin nangma sungah nuam a sa ngiat ding nangma ompihnate hong muak ngiat ung ei. Tuni thanem mi lamet bei mi ka hih manun ah Topa kalsuan simin Topa nangma hong lunggulh ngiat ung ei. Pa Pasian ka sungtum pusuahna nangma hong lunggulh ngiat ung ei. Pa Pasian nangma ompihna Jesu min tawh muak ngiat ung ei Topa. Hih Pa Pasian phatna biakpiakna sungah nangma nungta Pasian in Topa na mite hong lawng in. Nangma Kha Siangtho ompihnate Jesu min tawh muak ngiat ung ei. Kong ken uh ka lungsim ka haksatna nangman Topa hong tuisuaksak ngiat inla nangma lungtang thak tawh hong laihsak ngiat in. Nangma khut sungah ka hunte uh ap in ah thu kong ngen uh Topa Pasian. Kalsuan simin cihsa ni maw? Kalsuan simin hong Pa ka mai-ah pai hi. A itna khut tawh hong makaih a, hong san simin Topa nangmah kong bia hi. Nangmah tawh kong khat vei lai kalsuan simin. Kalsuan simin Honpa ka mai-ah pai hi. A itna khut tawh hong makaih a, hong san simin. Amen. Topa nangmah kong bia hi. Nangmah tawh tonkhawm leng nuam ka sa. sa leh, bang hong pia ta leh Pasian ka muang hi. Nuntakna amah sungah om hi. Ama lampi a hong honsak thei pa hi. Khapsa gam kuamah hong tun ding hi. Kalsuan simin a hong pi ding ka thei a, a sangzaw a hong paipih tawntung hi. Khatvei ni ciang lam tawpna ka tung ding a, kalsuan simin in. Bangbang hong piang ta leh khatvei lai. Bangbang hong piang, amen. Bangbang piang ta leh Pasian mah a muang zo ding tuni i sak late tawh Topa, nangmah nungta Pasian, ka nuntaknate, ka masuante nangmah sungah om hi. Amah lampi a hong honsak thei pa hi. Khapsa gam. Khatvei lai bangbang hong piang ta leh. Bangbang hong piang ta leh. Bang hong piang ta leh Pasian ka muang hi. Nuntakna amah sungah om hi. Amah lampi a hong honsak thei pa hi. Khapsa gam nuamah hong tun ding hi. Kalsuan simin a hong pi ding ka thei a, a sangzaw a hong paipih tawntung hi. Amen. Khatvei ni ciang lam tawpna ka tung ding a, kalsuan simin in ka nai semsem hi. Kalsuan simin a hong pi ding ka thei a, a sangzaw a hong paipih tawntung hi. Khatvei ni ciang lam tawpna ka tung ding a, kalsuan simin in ka, kalsuan simin a hong pi ding ka thei a, kalsuan simin a hong pi ding ka thei a, a sangzaw a hong paipih tawntung hi. Khatvei ni ciang lam tawpna ka tung ding a, kalsuan simin in ka nai semsem hi. Topa hong ompihna kitel peuh le. Topa hong ompihna kitel peuh le. Aw nuamsin ka Topa sungah hong hehpihna rahsa in hong itna sung tawntung ka lungmuang hi. Amah tawh tonkhawm leng nuam hi, holim khawm leng nuam zaw lai. Topa sungah nisimin nuam. Topa nang tawh holim khawm leng. Topa nang tawh holim khawm leng, nong hona aw za. Na kammalte simin lungngaingai leng. Simin lungngaingai leng. Mit tawh na kimuh theih loh hang. Mit tawh na kimuh theih loh hang. Na kilawn theih loh hang. Na kilawn theih loh hang. Kei nong lawn lam, nong sukkhak lam ka thei. Aw nuamsin ka Topa sungah hong hehpihna rahsa in hong itna sung tawntung ka lungmuang hi. Amah tawh tonkhawm leng nuam hi, holim khawm leng nuam zaw lai. Topa sungah nisimin nuam ka sa. Na min diangin Topa phat ni. Na min diangin Topa phat ni. Kha sung kibual khawm. Topa hong ompihna hong langsak hi. Topa hong ompihna hong langsak hi. Suakta lote suahtakna tawh, amen. Suakta lote suahtakna tawh, dam lote damna tawh, Topa nong ompihna hong langsak hi. Aw nuamsin ka Topa sungah hong hehpihna rahsa in hong itna sung tawntung ka lungmuang hi. Amah tawh tonkhawm leng nuam hi, holim khawm leng nuam zaw lai. Topa sungah nisim. Aw nuamsin ka Topa sungah. Aw nuamsin ka Topa sungah hong hehpihna rahsa in hong itna sung tawntung ka lungmuang hi. Amah tawh tonkhawm leng nuam hi, holim khawm leng nuam zaw lai. Topa sungah nisimin nuam ka sa. Pasian hong hehpihna thupha. Pasian hong hehpihna thupha kei kiang hong tun theihna. Amen. Ka kilawm lopi hong deihna bang hang hiam thei. Khatvei lai Pasian hong hehpihna kei kiang tun theihna. Pasian hong hehpihna thupha kei kiang hong tun theihna. Ka kilawm lopi hong deihna. Ka kilawm lopi hong deihna bang hang hiam thei zo. Amen. Ahi hang ka uppa ka thei hi, amah muanhuai. Amen. Ken ka thei zo hi. Amah tung ka piaksakte zong kem zo ding hi tua ni dong. Hong honkhia zo thei hi upna. Hong khia zo thei hi upna kei tung a hong piakna. A thu um leng lungnop theihna. A thu um leng lungnop theihna bangci bang hiam thei. ka sakulate tungah Pa Pasian, nangmah a muanhuai Pasian, gen theih dawh nading, nopsak nading ka masuan uh thei kong ei Topa. Tuate khempeuh nangma sungah om ei. Aw, tuni 2021 ka maingat ding laitak hunah Topa, tuni ka sak uh bang Topa, tuni-in ah nangmah uppa, ka uppa uh a thei a, ka mailam khempeuh nangma sungah om hi cih hong telsak ngiat Pasian Topa, ka lung uh dam hi. Topa, nangma maipha ka ngah nading uh kote kilawmna khat zong nei kong ei. Aw Pa Pasian, nangmah ka mawhnate hong maisak Pasian, nangmah itna in zing nisuak bang kote hong tuamnem Pasian, lungdam ung ei. Nu le pa, u le nau, tuni lungsimte sung khian Pasian tawh lungdam ko ni. A pha sia i tuah nading thei lo Topa sungah om hi. Kum 2021 i masuan ding khempeuh Topa sungah om hi. I vekin Topa tungah lungdam ko in ah i mailam dingte Topa muak ngiat ni. Aw Pa Pasian, lungdam ung ei. Topa, nangma Kha Siangtho mite lungsim hei Pasian hi ci. Tuni kote lungsim hong heisak in, nangma sungah Topa, nangma nungta Pasian ompihnate muak ngiat ung ei Topa. Topa, lungdam ung ei. Pasian hong hehpihna thupha na lungsim tawng tawh sa in. Topa in hong lawng ding a, 2021 na ngah ding khamuanna hi ding hi. Upna tawh na nuntakna hi ding hi. Pasian vangliatna na muhna hi ding hi. A bingcip lampite Topa in hong honsak ding hi. 2021 sung na nuntakna sungah na mavan daupaina hi ding hi. Topa nangmah maipha hong buak ngiat ding. Pasian hong hehpihna thupha kei kiang hong tun theihna, ka kilawm lohpi hong deihna, ka kilawm lohpi hong deihna bang hang. Khatvei lai Pasian hong hehpihna thupha. Pasian hong hehpihna thupha kei kiang hong tun theihna. Amen. Ka kilawm lohpi hong deihna. Ka kilawm lohpi hong deihna bang hang hiam thei zo. Topa lungdam ung ei. Ahi hang, ahi hang ka uppa ka thei hi, amah muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Amah tung ka piaksakte zong kem zo ding hi tua ni dan. Pasian maipha ka muh le Topa, ka kilawm lohpi hong deihna Pasian, tuni ka tel zawh loh nangmah itna thupha, Topa lungdam ung ei. Ahi zong Topa tua ni dong hong kepsak ngiat nangmah thuman Pasian, Topa na tawh lungdam ung ei. Bangin ka mawhsawp siang thei, bang dang hi lo Jesu si hi. Bangin hong damsak kik thei, bang dang hi lo Jesu si. Bangin ka mawhsawp siang thei, bangin ka mawhsawp siang thei, bang dang hi lo Jesu si. Bangin hong damsak kik thei, hong damsak kik thei, bang dang hi lo Jesu. Manpha i hong sawp in na lungsim pansa in. Manpha i hong luang si, uk bang hong ngosak si, tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si hi. Ka sianna ding hi ka mu, bang dang hi lo Jesu si hi. Ka mawhna kiphelna thu, Hehpihsak bang dang hi lo, bang dang hi lo Jesu si in. A pha ka bawl hang hi lo. Mawhmaisak bang dang hi lo, khatvei lai. Mawhmaisak bang dang hi lo, bang dang hi lo Jesu si in. A pha ka bawl hang hi lo. A pha ka bawl hang hi lo, bang dang hi lo Jesu si in. Amen. Manpha i hong luang si, uk bang hong ngosak si, tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si in. Lametna lungnopna, bang dang hi lo Jesu si in. Kei in dikna ka ngahna, bang dang hi lo. Kei lametna lungnopna, khatvei lai. Kei lametna lungnopna, bang dang hi lo Jesu. Kei in dikna ka ngahna. Kei in dikna ka ngahna, bang dang hi lo Jesu si in. Manpha i hong luang si, uk bang hong ngosak si, tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si in. Manpha i hong luang si, vuk bang hong ngosak si, tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si in. Manpha i hong luang si, vuk bang hong ngosak si, tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu. Khatvei lai, manpha hong luang si. Pha i hong luang si, vuk bang hong ngosak si, tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si hi. Bang dang hi lo tua Jesu Topa, na tungah lungdam thu kong ko hi. Kote Pasian maipha ka ngah nading uh Topa, tuni-in ah ka tel zawh loh nang nungta Pasian itna thupha nakpi takin ah lungdam ung ei Topa. Midik mi siangtho ka tanna uh nungta Pasian na tungah lungdam thu kong ko hi. Nu ni Pa Pasian kote tawh omkhawm Topa ka lung uh dam hi. Nangmah Kha Siangtho Topa tuni kote lakah hong muang ngiat uh. Manpha i hong luang si vuk sang ngosak zaw Topa, tuni nangmah sisan Topa ka lung uh dam hi. Nangmah sisan sungah nuntakna om hi. Tua nuntakna in Topa kote sungah hong nungta Pasian na tungah lungdam thu kong ko hi. Pa Pasian lungdam ung ei. Nangman hih ciang nong tonpih ka lung uh dam hi. Phatna biakpiaknate sungah hong ompih Topa ka lung uh dam. Tuni kote lakah ka natna ka satnate hong damsak a, Pa Pasian ka lungkham sinkhamnate Topa tuni ka vai khempeuh ah ma hong pansak, vai hong puaksak, nangmah lungnop khamuanna hong pia Pasian Topa na tungah lungdam thu kong ko. Ka neih lai hunte uh nangmah khut sung apin Jesu min tawh thu ngen kong ki-ap uh Topa Pasian. Amen. Khutbetna tawh Topa pahtawi ni leh. Halleluiah. Hun hoih hun nuam hong musak i biak Pasian in minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Tuni chairman ding cin deihtak ka kizem a le hun lap lo. Lawmnu na nai cing tai minute 5 pai ta cin a. Nai 10 le minute 5 hin ken lap lai hang ei cin. 11 dih sasa e. Ina, tu zingsang ina ka Lai Siangtho sim dia kong gel ahi, kong lap lo hang sim veve ning in Joshua a lian 3 a neu 5. Tua ciangin Joshua in mite kiangah, nomau mah kisiangsak tawm un, bang hang hiam cih leh zing ciangin note lakah Topa in na lamdang hong bawl ding hi, a ci hi. I simkhiat Pasian kammal a za ngai mimal kim ciat tungah a thakin Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Ina tuni i hunte a vanpai Topa ni in ah thuzaksakna lamah i sak pah ni in ah thuzaksak nading in ah tuni ki-apna a om thei teng ci ni in ah President pa Pa Nangpi zong hi thei lo ahi hangin ah ki-apna om dia, upa ki-apna om dia. Tua khit ciangin ah hong tung ding maikal ah 2021 sungah upa a thak teng ci ni in ah EC meeting nei pah ding hi hang cih a thakin kizasak hang. In ah tuni i hunte i zat dan ding pulak ning in ah, thuzaksakna dang a om leh department tuamtuam pan hi in ah, tua khit ciangin ah pawlsanna hi ding in ah, pawlsanna khit ciangin ah Lulun tung pan Pasian min phatna la hi ding in ah, tua khit ciangin ah ei a dang panin ah teci panna ahi zong, phatna la ahi zong a kiging i om leh a hun om to lai hi cih zasak ing. Tua khit ciangin ah kum thak ni hi ta leh kum thak dawn ni hong kihel thei lo, tuni-in kihel thak i om leh Lai Siangtho sawk ding zong om kha lai in um ing. Tuate zong kisawk thei lai hi, kila thei lai hi cih a thakin kiphawksak hang. Tua Lulun te lasakna khit ciangin ah a huam thungetna sumpi apna Sia Tuang in hong neihsak in ah, tua khit ciangin ah sermon ah Sia Pan hong zangto in ah tawp dongin ah aman hun la to suak ding hi cih a thakin kizasak hang. Tuni hong kihel mimal kim ciat le online pan a hong en hong ngai Pasian tate i omna ciatciat ah Pasian Kha Siangtho in a thakin tu kum thak sungah hong cidamna ludamna hong pian lam a zang daupaina hong pia kim ciat ta hen. Thuzaksakna dan om lo hi in cin, tuni-in ah 2021 a ding in ah upate apna nei ning. Tua ma in ah 2020 sungah vai khempeuh ah mangpansak tuni pawlpi sungah upate, nupi makaite, khangno makaite, Sunday school te tungah nakpi takin ah lungdam hi cih tuni-in ah lungdamna thu pulak nuam hi hang. Tuni-in ah beisa 2020 sungah mangpansak mimal kim upa, numei makaite, khangno makaite, Sunday school te tungah Topa in a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Nakpi takin ah lungdam hi. Tuni makaih i cih pen tuni-in ah khasum kipia, sum sanna hi lo ahih manin ah, khat veivei ciangin ah i zingvai, innkuan vai tawh haksatna tuamtuam zong om thei. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian in hong piak pawlpi le i masuan ding a dingin ah Pasian min tawh mapanna, Pasian kiang pan hong pai ding tuni-in ah thupha, Topa hong piak ding thupha lametna le i sepna peuh ah, i nuntak sung Pasian a ding i sep theih pen cih tuni-in ah mitsuanna, kalsuanna ahih manin ah Topa in tuni-in ah 2021 ah makai ding khempeuhte tungah Topa in tuni-in ah kha pilna cimna thupha hong pia in, Topa hoihna tawh hong tuam in ah, tuni-in ah i pil i siamna om kei leh zong mate khangluite in simbeng zong kim citciat, tangzang kinguang cih bangin ah tuni-in ah a thei a pil cih hi lo-in ah pawlpi a tangzang kinguang kumsin i kiguanna khempeuh ah tu Pasian in ah thupha hong pia in ah hong pai ding 2021 sungah makai ding khempeuhte zong mimal kim tungah Topa in tuni-in ah i zingvai, nitakvai haksatna tampi phul ding hi mah ta se lehang, i mapanna khempeuh ah zong Topa in thupha hong pia a, Topa in tuni hih pawlpi sungah ka sep man, Topa in hih ma ka pan theih man, ka masuan ah Topa thupha, Topa in tuni-in ah Mate tuni mihing teng piak theih loh Pasian thupha a tam a zah tampi ah Topa nong din ding, Topa nong sik ding hi cih upna tawh kalsuanna ahih manin ah vai khat peuhpeuh tuni in ah haksatna tampi om mah leh zong Pasian i zahtakna pen tuni in ah nakpi takin ah thupi hi cih tuni in ah gen masa nuam ing. Timoti masa lian 3 a neu 13 ah pawlpi upa hoih taka a sem thei mite pen mite in zahtak uh a, Khrist Jesu a upna thu uh kisuanna om het lo in hang takin ah gen gam uh hi ci. Tuni khat veivei ciang pawlpi upa makai siate i cih pen tuni in i thupitna khat, a thupi zaw deuh cih om tuan lo. Pawlpi mi makai leng siate leng i panna khempeuh mi khat Pasian tawh a kimuh nadinga mapang vive i hih manin ah nakpi takin ah mimal kim, ei pawlpi suah mimal kim i cih ciang siate upate pawlpi mi khempeuh a neu a lian zong tuni in ah a kibang vive, thupi vive hi hang cih tuni in ah gen nuam hang. Topa'n i sepna ah mite a dingin teci khuavak dingin ah Topa'n tuni in ah thupha hong piaksak ta hen. A minin hong sam ding ka hiam, tua ahih kei leh a kitheisa dingin zong bel lamen lel ing ci ni. Ahi zongin ah a minin ah sam ni in maw, i sapsun a omte i a mai-ah hong pai hen la maw, tua ciang thungetna tawh apna nei ni maw. Pa Nangpi om thei lo maw, Pa Kam Mung, Pa Khoi Lam Cin, Pa Dal Za Thawn, Pa Zam Khai, Pa Pum Lam Cin Thang, Pa Cin Khen Lang, Pa Khai Mun Mang, Pa Lam Thawn Lian, Pa Nang Van Cin, Pa Pau Khen Mang, Pa Pau Sian Piang, upa lam pan maw, tua teng maw. Ya, a mai-ah a ta thei bangbangin maw. Nupi lam panin ah Nu Awi Khan Cing, Nu Gin San Bawi, Nu Cing Hoih Mawi, Nu Zo Deih Cing, Nu Khawl Zam Kim, Nu Lun Cing, Nu Cing Ngaih Vung, Nu Nuam Lun Cing Bawi, Nu Vung En Lun, Nu Vung Muan Lun, Nu Cing En Kim, Nu Niang Sian Muan. Khangno lam panin ah Pa ci dih hiam mate, tang bel hi nawn kei, Pa Sian Muang maw, Khup Sian Muang, Tang Kham Sian Sang, Tang Khual Thawn Sang, Pa Mang Ngel Lian, Pa Nang Lian Mung, Tang Thang Suan Khup, Tang Lian Sian Dong, oh, Pa Lian Sian Dong hi. Tang Nang Sian Khup, Pa Thang Lian Pau, Pa Tang Lia Thang San Sung, Tang Thang Sian Khual, Pa Zam Len Hang. Amah pa le tang zong ngaihsut kholh kei kul ahih ciang maw. Sunday school lam panin ah Siamah Tuan Lam Kim Kun Tong, Sia Lian Khan Pau, Sia Jacob Thang, Siamah Zen Zam Cing, Siamah, Sia Hau Zen Sian Nang, Sia Solomon Nang Sian Mung, Sia Khual Thawn Sang, Lia Esther Thang San Sung, Nu Zam Khawm Cing. Ye. Amau teng 2021 maw. Tuni-in ah i vekin ah zong mipite zong dingto in ah maw. Mipite zong dingto ngeingai ni-in ah mate. Amaute lamah zong i khut van in ah thupha pia thu ngetsak ni in. Pawlpi masuan ding khempeuh ah Topa'n kicintak lahna tampi hong pia om ding hi leh zong tuate sungah Topa Kha Siangtho in ah mate tuni-in ah hong tuamsak ngiat nadingin ah Jesu min tawh thupha pia thu ngetsak ni maw. Topa, lungdam ung ei. Pa Pasian, nangman tuni-in ah ka pawlpi sungah zong Topa 2021 makai dingin ah tuni hih munah hong ding thei, hong ding thei lo na tate mimal kim nangma khut sung ap in ah Jesu min tawh thupha pia ngiat ung ei Topa. O Pa Pasian Topa, tha le galpilna cimna ka kitangsap ni uh. Nangma nungta Pasian hong muak ngiat ung ei. Pa Pasian, nangma min tawh ka mapan nading khempeuh, ka masuan ding khempeuh zong nangma min tawh thupha pia ngiat ung ei Topa. O amaute zingvai hong hawmsak o, innsung bangkua teng makaihsak o. Nangma min tawh mapan nading khempeuh nangma thupha, nangma vangliatna, nangma ompihnate a thakin ah muak ngiat ung ei Topa. O Pa Pasian Kha Siangtho amaute tungah Nangma kha pilna cimna thuphate hong piaksak o. Amaute hihhihna bang, hih theihna bang a mapanna sunsunah nangman Topa kam a mukte hong zatsak inla, a lungsim a ngaihsutnate thupha hong piaksak ngiat ta in. Aw Topa, tuni na tate masuan ding khempeuhte zong nangma khut sungah bia thu kong ngen uh hi. Aw nangma sungah Topa tuni mapan nading khempeuh Topa nangma vangliat Kha Siangtho inah amaute lam na lak, amaute na ompih, na kithuahpih ngiat nading na zong Topa nangma khut sungah bia Jesu min tawh thupha pia ngiat ung ei. A nungta Pasian Kha Siangtho nangmah hong muang ngiat ung ei Topa. Aw Pa Pasian Topa, tuni amaute masuan kum 2021 pawlpi sungah Topa mapan nading kimciatah amaute khutma khemate tungah, amaute kam le mukte tungah Topa nangman Topa hong zek hong zatsak ngiat inla, pawlpi a ding nangma minthan nadingin a hoihzaw a phazaw ah Pa Pasian nangma gam le lei a dingin Topa nangma minthan nadinginah Topa thupha hong piaksak ngiat ta in. Kicintak lah ni mihing ka hih uh cianginah Topa hun tampi phul lai ding ka hih manunah amaute tungah zong Topa nangmah a thakinah hong kipulak ngiat inla, aw nangma nasepna ah Topa nangma adingin mapanna ah Pa Pasian Topa tuni inah a lamdang takinah zong thupha hong piaksak ngiat ta in. Kum 2020 ma hong pansak upate, nupite, khangno, makai, Sunday school khempeuhte tungah zong lungdam thu kong en Topa nangma min tawh thupha pia ing ei Topa. Kum 2020 zo thei amaute mapanna zong thupha nong piaksak maninah nakpi takinah ka lung uh dam hi. A bei a supna khempeuh nangman hong ditsak ngiat ta in. Pasian, ka mit uh tawh hong mu thei kong ei, ka khut uh tawh hong lawng thei kong ei. Nangman kote muh theih loh a na a sempa Topa, tuni na tate khutma khemah a bei a supna gim a tawlna thatangte zong Topa nangman hong ditkiksak ngiat ding. Tu laitakinah hih munah kum 2021 a ding na tate makai ding om laitakinah Topa nangman amaute masuan mabanah ma hong pansak a thupha hong piaksak ding. Tuni hih munah hong dingte hong ding thei lo Topa kum 2021 pawlpi makai ding upate, nupite, khangnote, Sunday school-te, Pa Pasian makaihna tuamtuamah nangma minthannate nong hihsak ding, nangma khut sung apin Jesu min tawh thupha pia thu kong ngen uh Topa Pasian. Amen. Lungdam ei leh tu kikinah na pai kik vua leh. Pawl sanna zong zomsuak pah ningin maw, tua ciang la maw. Tuni i pawl ap ding pen kuamah a thei nai lo zong om ding, a thei zong om ding hinah. Pa Pau hong pai mah na leh. Pa Tual Za Pau mate, Pa Pau mai-ah hong pai hen, no Jesu min tawh sam hi ni maw. Mai-ah hong pai to le lo. Hih teng bel leh themkhat lak lawi in maw. Cinomna zong a mu lo i om le zong mate, mu ngei lo zong om thei ding maw. Pa Pau Tual Za Pau pen amah iah Pa Piangte tawh, Pa Unau Sia Mungte tawh, Pa Unau inah amah pen, amau pen Tavuan kuai vive hi ei. Tua ciang amah pen damlohna tampi tawh om in tun Pasian in damna hong piaksak kingkeng. Kum bangzah? Kha 8 sung mate tuninah hih paninah kalsawp den, ngil paninah kalsawp den hi a. Tun Pasian in a kalsawpna teng laksak inah tun dam mahmah, tun nasep a ngap lua ta a, nasep a zongzong hi ta hi ve. Tua hi cianga Pasian in thakin a thupha hong piaksak maw. I ngenteh baih inah a thuakta dia bel na baih lo ding hi. Aiteh khat veivei teh ei zong tua dinmun dingin i kingaihsut ciang i lungtangah veina lainatna tua pen thupi zaw hi. Mate, en thuak ngei lo ih cianga ka ngen theih zel banga hana khat pen kau leluai in a cilteh luangluang ci ei ve. A iang tua hana pa inah nak thuak lua mahmah aih cianga amah le amah hi zo nawn, a muten bang ci, liailuai muh thadah ci. A iang liailuai muh thadah ci a thuakteh tua thuak a kau liailuai pa sang amau na kau liailuai zaw hi ci ahi ve. Tua cia pawlpi i cih khong lungtang mah kiveina thupi bek ahi ve. Ki-itna bek thupi hi. Tuni na thungetsakna in papa hong damsak ahi ve. Tuni dam kingkeng hi ta maw. Tua cia tuni pawlpi hong lut pen amah CZBC a lut hi lo, Pasian sungah lut hi ziau. I tel dingah maw. Tua cia papau pen tuni na a nat sung i le zong a nuntaknate amah bang a thupi ka sakna cina a paih kithuai den napi in a iang Lai Siangtho sim den hi papau maw. A lupna tungah Lai Siangtho sim den. Pasian kammal tawh amah na kivakvak ahi ve. Tua cianga hun khat lai-a cina a i zawm sam hang Topan tuninah i i nuntakna, nuntakna hong piaksak mate, tuni Pasian a dinga mailamah a manpha zaw Topa in nuntakpih ding mate. Late, La atpa 107na tang 7na bang ci hiam cih, amaute ten nading khuapi ci. A tun matengun amah in lampi manah amaute paipih hi. Amaute ten nading khuapi a tun ma lampi manah a paipih tua pen Topa ahi ve. Amaute Israel mite a ten nading mun a tun ma Topa in makaih. Tua hi cianga tuni ei pawlpi khawng ei siate khawng makaih hi loin Pasian in a makaih hi lel ahi ve. Amen. Tua hi ciang ei pawlpi mi khempeuhte zong Topa in hong makaih. Ei siate khawng ei pawlpi kimakaih hi lo. Vantung gam i tun nadia Topa in ei hong makaih kaih mate. Tua i tun ma ei teng ziah Pasian min phatkhawm. Tuni ei tawh Pasian min phatkhawm ding. Mailamah Pasian in hong bangci zatsak ding en zong thei lo. Pasian gam le lei a dinga Pasian mizat pen zong suak thei mate. Tua hi teh nakpi tak damna hong pia Topa tungah lungdam hang ei mate. Tuninah CHBC tawh mapan nading khempeuhte, masuan ding khempeuh ah Topa in ama gim le tupna sawmna zong tampi om ding maw. Tuate sungah Topa in thupha hong piaksak ding, cidam taka masuanah nasep hoih nasep pha hong piaksak ding, mailamah Topa a dinga mapan nading khempeuh tuni Pasian in sathau nilhsak ding. Tuni Topa na masuan na khutma khemate thupha hong piaksak inah, tuni na gim na tup na sawmna na mailam ding khempeuh Pasian thupha tawh Topa in dawntuah ding cih maw. Tua hi teh Pasian in na natna na satna hong damsak Topa hi cih tuni lungdam ko ni mate. Topa ka lung uh dam ei. Khanghiat sung vilvel papa ung gilpi sungah paih kithuah a kalsawp den hi leh zong, Pa Pasian nangman Topa damna hong piaksak ngiat Pasian ka lung uh dam hi. Tuni na tapa pumpi taksate sungah nangma tha hong huatsak ngiat cin la, nangma vangliatna tawh hong ompihsak ngiat ta in. Tuni kote tawh mapang khawm ding bek hi in nangman Topa makaih Pasian na hi. Na kammalte sungah na mi Israelte Pa Pasian a tun nading mun a tun ma-in Topa nangman lampi man a makaih Pasian. Tua lampi man Topa nangmah hong zong tuni na tapa nangma sungah tuninah a nuntaknate thupha nong piaksak, natna satnate hong damsak, dam siangthona hong piaksak ngiat Topa ka lung uh dam hi. A nek a dawn an le tuite tungah tha hong huatsak inla, a masuan a ban ding tuni ka theihpih loh a gim a tup a sawmnate ah nangma gualzawhna tang ngiat ding Jesu min tawh thupha pia ngei Topa. Aw Pa Pasian tuninah ka theihpih loh haksatnate uh zong Topa nangma min tawh thupha pia in, masuan ding khempeuh nangma maipha hong piaksak ngiat ding Topa lungdam ung ei. Pawlpi tawh ka mapankhop dingte uh Topa, masuanah tuni na tapa zanginah na lian na manpha nangma gam le lei a ding hong sem ding Topa lungdam. Tuni papau le masuan maban khempeuh nangma khut sung ap inah Topa kote tawh mapankhopna, nangma phatkhopnate khempeuh nangma sungah thupha nong hihsak khawm dingin tuni papau le nuntakna Jesu min tawh thupha pia thu kong ngen uh Topa Pasian. Amen. Lungdam ei leh. I pawlpi lai bel kilempak ke dampiak di ci mai ung ei. A ban zom ni maw, Lulun tung pan lasakna maw. Zing ni suakin sun ni tum se le, hun le nite mual liam se le, ka tup ka sawmna ka ngeu cu khempeuh. Lametna tawh hunte bei se le, ze-etna ten hong tuam ciangin, sanem ka zelin, kua lel kisa in lamet bei. Muvanlai tha hong guan, zai tha kau sang tha hong dim kik, Topa nang tung bek ah lametna nei ing, lametna zing ni tha hong suak kik ding a, gualzawhna in kei hong ngai khit ci um in ka thei hi. Dana lungkham mai zumnate in khat veivei hong leng la thei zel a, mangsiate in hong tuam khak ciangin, gual le bang cianeng kisa kha in, hi zong kei ding lam etna ni, ni thak kha thak le gualzawhna in hong ngak hi ve. Muvanlai tha hong guan, zethal khausak tha hong dim kik, Topa nang tung bekah lametna nei ing, lametna zing ni thak hong suak kik ding a, gualzawhna in kei hong ngak hi ci um ing ka thei hi. Muvanlai tha hong guan, zethal khausak tha hong dim kik, Topa nang tung bekah lametna nei ing, lametna zing ni thak hong suak kik ding a, gualzawhna in kei hong ngak hi ci um ing ka thei hi. Gualzawhna in kei hong ngak hi ci um ing ka thei hi. Lungtang. Sumpiapna le a huam thungetna a kizom in ah nei to pah hi ni. Kong biak uh a nungta Topa Pasian, tuni ciang ka nuntakna hute uh nong kop lai manin na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Tuni 2021 nipi masa cidamin ka zat theihna uh nangma hehpihna hang bekbek ahih manin phatna khempeuh, pahtawina khempeuh nangmah kong pia masa uh hi. Tuni-in hih lai munah hong kikhawm na tanu na tapate ahi zongin, hong kikhawm thei lote ahi zongin, mimal khat ciat na hoihnate tawh a thakin hong tuam ta in. Tuni-in Topa, nangmah bia ding pai dingin kong pai laitakun, nangma kiang panin ka san uh thuphate sung panin sawmah khatte ahi zongin, citpiak sumpite le buhphamte a kipan building a ding, mission a dingin kong khenkhiat uh sumpite na khut siangtho sungah kong ap uh hi. A siangtho a namtui in hong sansakin, thupha hong piaksak inla, a kizat a kizekna ah Pa Pasian, kha mangthangte nangma kiang hong zotna, lunggim, lungnem thanemte in ah nangma sungah thathak a lakna, Khazih gam tangzai nadingin hong pungsakin thupha hong piaksak ta in. A kihel mimal kim ciat tungah zong Topa, nangma thupha a sim zo semsem dingin a thakin thupha hong pia inla, a sep a bawlna uah nangma hoihna tawh hong tuamsak ta in. Lungdam ung Topa, tuni-in hih lai munah Topa Pasian, nangmah bia-in kong pai laitakun, Pa Pasian, kote tawh hong kihel thei lo na tate, Pa Pasian, a diakdiakin ah khualzin gamvakte ahi zongin takun, Pa Pasian, kote tawh hong kihel thei lo na tate, Pa Pasian, a diakdiakin ah khualzin gamvakte ahi zongin, dam lo lupna tung ngakte a kipanin nasem silbawlte nangman na ompih inla, Pa Pasian, nangma hopihna awnemte tawh dam lo mite in ah Topa damna ngah in, lungnem thanemin kha thazawngkhalte nangma sungah thathakte la-in, khualzin gamvakte in ah zong Topa a zin a vakna uh ah lawhcinnate mu a, nasem silbawlte zong amaute omna ciat ah nangmah hong phawkin, Pa Pasian, nangma hoihnate a muh theih nadingin, nangma lawnnate a lamdangin, Pa Pasian, na na tungsak inla, mailamah nangma nong piak hun hoih hun phate a zangkhawm thei dingin a thakin thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian, a diakdiakin ah 2020 sung tawntung nong gualzawhpih khit tak ciangin, 2021 a dingin Topa Pasian, nangmah in na mipite mah zangin CZBC pawlpi a makaih dingin nong deih, nong teel makaite khempeuh mah zong Topa a thakin thupha hong piaksak lai ta in. Pa Pasian, nangma nasepna ma a pankhakna le panmun a neihkhaknate uh hangin, Pa Pasian, nangma min tawh a angtang thei ngiat in thakin thupha hong piaksak inla, hih bang hun hoih hun pha sungah nang a dingin na piak cidamna, na piak pilna cimnate mah, Pa Pasian, nangma a dingin a zatnate uh ah nangman thupha hong piaksak inla, na pawlpi khantoh nading, na gam tangzai nadingin a neu pen pan a lian pen dong, kum bul panin kum mong dongah lungkiat haksatnate a om kha phial zongin, tuate hangin lungkia paisuak het loin nangma min tawh tha la-in, Pa Pasian, kum bul dongah Pa Pasian nangman tonpih a, nangma nasepna ah ma a pannate hangin, nangma hoihna a muhnate hangin teci a pang zo kim ciatin mimal khat ciat a thakin thupha hong piaksak ta in. Kha thanemte tungah kha thathakte hong guanin, nasep a senpi lote tungah zong nasep hoih nasep phate hong guan inla, Pa Pasian, nasem silbawlte zong a vaikuat a vaiciahnate nangman hong kepsakin, sumnu sumpate a lawh zo ngiatin tha le ngal le cidamnate hong guatsak inla, Pa Pasian, tukum sungin ah Pa Pasian, ka thubulphuh om mah bangin pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dongin nangma maipha ngahin, mite mai-ah zong maipha a ngah a diakdiakna COVID-19 te hangin damlohna a tuakna tate khempeuh leitung bupah Pa Pasian, nangmah i hehnepnate, nangmah i thapiaknate a thakin na tungsak inla, nangmah i lawndamnate mahmah zong Pa Pasian hong tungsak bek tham loin, hih leitung panin hih natnate hong hepkhiatsak a Pa Pasian, nangmah hoihnate muhin, nangmah biakpiaknate nidang mah bel suaktakin ah leitung bupah nangmah hong phat theih nadingun nangman thupha hong piaksak lai ta in. A diakdiakin ah Pa Pasian, tu laitakin ah ka gam ka lei uh US President dingin ah Pa Pasian khatvei thu kong ngen uh hi. US kiteelnate tuni ciang nong vaisiang thei nai kei mah ta se leh Pa Pasian, nangman a ngah ding nong thei khin hi. US adingin a hoih pen le leitung bup adingin a hoih pen President a thei Topa nangmah na hi hi. Nangmah nong deihsak leh Pa Pasian, leitung ading, US ading a hoih pen President mah a ngah theih nadingin Topa nangmah in thupha hong piaksak in, lam hong honsak ta in. A ngah penpen mah zong hong zatsak inla, tangpi tangta phattuam nading, leitung bup phattuam nading, a nuntakna le a nasep khoppih dingte mah zong nangman hong gelsak in, thupha hong piak, hong zatsak ta in. Nangma khut siangtho kong ap zaw uh hi. Lungdam ung Topa, tuni in ah, na kammal tawh hanthotna thathak hong pia ding ka siapa uh muk le kamte mah zong a thakin sathau hong nilhsak inla, tuni in hih lai mun hong kikhawmte ading hi zongin, Pa Pasian, online panin a ngaite adingin ahi zongin, Pa Pasian, Ka lung uh dam hi. Hih ciang hong tonpih Topa in ka maban khempeuh ah zong Topa in hong tonpih lai ding na hih manin, na tungah Jesu min tawh lungdam thu ko kawmin, thu teng kong ngen uh hi, hong hehpih in Pa Pasian aw. Amen. Hun zat ma-in ah teci pang nuam khawng i om dia, lasa nuam khawng kihong ei. Om lo mate. Pasian in ah 2021. Om lo mate. Pasian in ah 2021 Topan tuni in ah nipi masa hong muaksak Topan minthanna ngah ta hen. Tukum i thubulphuh pen Pasian maipha hi ngiat ei. Amen. Topa maipha kici tek nei, khat le khat mate Topan maipha hong pia hen ci nei. Topan maipha hong pia hen o, Pasian in maipha hong pia hen o. Pasian maipha innkuan bangkua kimang tung ngiat hen o. Amen. Pasian maipha pen 2021 ah tu-in ah nungak kong ngenngen nui phiuphiau ta hi ve, bang hang hiam cih leh zing a khanlawh leh Pasian maipha in na dawn tuah e. Amen. Ei pawlkhat zong dawn tuah lel ding ei, lau vet kei vua, ngah nai lote maw. In ah i ciamnuih zel mah bangin ah tua zong Pasian maipha hi ve taktak a maw. Pasian in a mite hong khual man a kumpite lungsim a lawng hi ve ci lo maw. Tua pen Pasian maipha hi ve. 2021 i maipha pen January ni 1 ni lian a hontang khat a beng sungah lut ta hi ve. Tun hontang khat hong paipai, lentang khawng tungtung ta ding hi ve. Na ci vua, tu banga mate kumpite in ka mite bangzah pia ding cih khawng nang Pasian na um peuh lecin amau lungsim lawng ding hi ve. Mate, tua hi ciangah tuate khawng Pasian maipha hi ve. Ei i tel zawh loh kha nasepna hi lel. Tua kumpite zong Pasian in pia kei uh ci henla na hi leh zong pia lo leng amau thu hi lel hi ven. Ahi hangah tu-in ah Topan tuni in hong dawn tuah. Tua bek tham lo a tun January ta hi ven, dap leu thung tung leuleu ding. Pasian maipha lomtang khat in hong dawn tuah leuleu ding hi ve. Tun ngak phitphet hi ven. Na ci vua. Tua hi ciangah hihte khawng zong Pasian maipha hi ei. Amen. Tua hi ciangah Pasian in ah i kisapna zui Pasian maipha a hunhun ah Topan tuni in a mite, ei CZBC te lian bang inn nei lo kei khawng bek mah hi pah ding ka hi ve. Inn nei vive i ve maw. Tuate khawng Pasian maipha a hoih, a hoih lo thupi kei ei. Topan nang na inn na te nading mun Lai Siangtho in ah leitung a pian ma pek a hong gelsak hi ci lel ahi ve. Inn hoih lo hoihte tungah Topa maipha kinga hi lo a, Topa sathau nilhna mun na luahkhak pen Pasian maipha hi zaw ahi ve. Amen. Ni khat ni teh na ngai vo, tu zawh kum 10 teh tua na innte khawng na ngaih kik teh na kipatcilna na hi lel ding e. Amen. Inn khawng zong inn lamah ia ci ni ei, Pa Piu Ham ten thei dei ve. Inn lamah inn i tuante bang tawh kituan, bi inn tawh kituan ahi ve. Tuppek i ci hia, nguate khawng tawh kituan in, kum 2 kum 3 a nupa khuana i sep lingling ciangah nunungte sikkang inn khawng, taksing khawng tawh kilaih leuleu e. Ka ngennopna, tua na dinmun, na nuntakna, na inn khawng Pasian maipha na kipatna hi ding. Tua dinga tuni in ah upna nei ngiat ding. Amen. Na tate khanga tua inn luah dinga na sawm le bel mi hamsia hi leuleu na hi ve. Tua hi ciah 2021 Topa maipha ngiat. I bangkua kimah, i nupa kalah, mimal kim tungah Topan tuni in ah maipha hong pia ngiat ding. Tua maipha Jesu min tawh muak ngiat ding. Amen. Tua hi ciangah Luka lian 1 ia, 30na Mary tunga vantungmi in a gen ahi ve. Tua hi ciah kha nasep ka cihcih pen bang hiam cih kei bang ka lunggulh pen, tua Mary lungkhama, ahih kei leh Joseph lungkhama Mary taisan ding a kingin laitaka vantungmi in Mary kiangah lunghimawh dah o, Pasian maipha ngah na hi cih tua hopihna kiau pen, tua pen kha nasepna, tua pen mihing i nuntakna sungah nisimah a kisam den Pasian vangliatna ahi ve. Amen. Zekhariah zong a lawmte tawh biakna tau ah paknamtui hal, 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 hal napi in, tua hun khat ni teh kua in ha paknamtui hal ding a cih teh me a khiat leh ci dektak ing ei. A ai a san leh ama tungah tu. Tua ciangah biakpiakna sungah lut in vantungmi khat a ngei a om vat hi ci mawk ahi ve. Tua vantungmi in Zekhariah hopih in, tuiphumpa Johan loh laitak, mawtaw na hawl laitak zong hi thei e. An na huan laitak zong hi thei. Na nasem na pai lek laitakah tua vantungmi in nang hong dawn tuah, tua maipha pen ahi ve tu kumah i muak ding. Amen. Suan le pak kitangsam dingte a hang a, a dinga Topan tuni in ah hong gelsak tua hong dawn tuah ding maipha. Kum thak ni a mate, kumpite in na ban sungah check om na lut, sum na lut in zingsang na thawhte na banah a thupong ah 1000 om ding, 600 na kibehlap. En la mu lo a koi pang pai. Tua kha nasepna pen tukum i masuanah innkuan bangkua kimah Topan tungsak ngiat ding. Amen. Tua Topan minthanna ngah ta hen. Tua hi ciang kha nasepna i cih na manpha na lian tampi zong hi lo. Khat veiveite neucik no khat na lunggulhna, neucik no khat na nupa kalah kisapna, neucik no khat na gim na tupna, na sawmna, Topa hong dawntuahna thupha a ngah, tua maipha sang tuni innkuan nupa, tanu tapate suak ngiat ding. Tua pen tuni i gen nop tua maipha hi. Thakin Topan thupha hong pia ta hen. Tuni innkuan sungah 2021 ah a nuam lo ci keng ei, aina. Nupa kilem lo ci kha ngei, a yang a nuam zaw kikalsuan thei lua hi. Vantung ngam malep banga zingvai nopna, nupa kal nopsakna, Pasian sungah a kikalsuan theite tuninah i kalsuan nadinginah Pasian maipha in hong dawntuah ding, Topa in hong hopih ding. Nidanga na US nuntakna sungah a beisa kumte sungah US a mi khempeuh hih bangin nungta hi cih na lungtang pan, aw, ka nuntakna Pasian khut sungah om ei, Topa thupha bek hi. Tuni ka zi ka ta a ding bang Pasian maipha, bang Pasian thupha sem man ding. Tuni ka pasal a ding bang Pasian thupha, bang Pasian maipha zong thei ding. Ka tanu ka tapate a ding, ka nu ka pa a ding, Topa, tua lungsim zong Pasian maipha hi. Amen. Tua hi ciangin ka ngen zel ci ni ei. Innkuan khawng nu le pa, u le nau, a kum tawna kinungta hi lo ahi. Ni khat ni ciang ut leng ut kei leng sihna le nuntakna i mai-ah a om ahi. Tua hi teh a nuam penpen tuni na innsung na nupa kalah, na zi, na Pasian hong piak na zi na tate tawh tua Pasian maipha i hong dawntuah lamtel a hunte a nuaman na zat pen hun pen leitungah mi hampha na hi. Tua pen Pasian maipha lian penpen ahi. Amen. I Lai Siangtho ah pai ni. Isaiah a lian 35 neu 6. Isaiah a lian 35 a neu 6na ah bang ci hiam cih leh, eite khempeuh tuu bangin lam i khial khin a, eimau san ciatah i pai khin hi. Topa in eite khempeuh mawhnate ama tungah a suan hi. Amen. A kimu hia le hiah. Topa in eite khempeuh mawhnate ama tungah a suan hi. 2021 i maipha pen Pasian in nangma mawhna Jesu tungah suan a, tua Jesu in singlamteh tungah pua inah a beisak hi. Tua Pasian sungah lungnop khamuanna, tua na khamuanna hanga na nopsakna, tua na khamuanna hanga na cidamna, na khamuanna hanga tuni i ki-it kilemna, tua maipha in tuni a mite hong tuam ta hen. Amen. Tua hi ciah Isaiah inah eite khempeuh tuu bangin, mate, eite khempeuh, mimal khempeuh tuni Eden huan mawhna hangin eimau santekah a kipai a, Pasian cih zong kizong loin tuu bangin i utna lamah, mate, tuninah ngamsa ngansa banginah eimau thu in eimau santekinah mihing a kinuntak laitakin mawhna inah i nuntakna hong tuam laitak, tuni Topa inah eite khempeuh mawhnate ama tungah suan hi ci. Peter masa sim lai ni. Peter masa lian 2 a neu 24na, a neu 25na ci ni. Peter masa lian 2 a neu 25na ah, note tuu banginah a gammang na hi uh a, ci leuleu ei. Ahi zongin note kha nuntakna hong cingin hong kempa a zui dingin a hong kiciahpih kik khinta ahi hi. Amen. Note tuu banga ngammang, Isaiah in eite tuu bang i utna lamah pai. Peter inah tuu banga ngammang i hih laitakinah eite a hong cing kem dingin, mate, tuninah a hong kiciahpih kik khinta na hi, i hi ci. Tua hih munah i Lai Siangtho ah zong cing kem a cih pen a lian tawh ki-at sehseh maw? Tua ciang kem le cing pen capital K tawh ki-at, tua pen hong kem hong cing, tuni a nungta Pasian, mate. Tuni a Pa Cin le Pa Thang kikhawm le action hihsak ding ka ci a, amau action hih nawn loh sawt ta inah, hih Lai Siangtho pen action a laksak ding ka ci ve. Tua pen tuni Pasian maipha pen koi bang hiam cih leh, tuninah khat en lai nei. Luka lian 15na ah, tuu mangthang khat om ahi ve. Lai Siangtho sungah maw? Tua tuu mangthang i simteh a neu 5na sungah a muh ciangin lungdam mahmah inah a liangko ah pua in a ciahpih hi. Tua pen tuninah i tel mahmah ding nakpi takin a thupi. Pasian sung nuntakna i cih pen tuninah ei a um mi ta dinginah Pasian maipha koi bang hiam cih tuninah hih Lai Siangtho i simnate sungah i manthat laitak, i gampial laitak, eimau sancia nungta a eimau deihna i zon laitak a, a nungta Pasian hong itna pen tuni-in ah hih tumang gentehna tawh kibang hi. Bangci hiam cih leh, gentehna in ah tumang tuu 100 a neipa pen khat mangin 99te nusia in a mang va zong ahi ve. Khat veivei teh mission thu a ngen ni ci leng ei pen 99te kem zaw dingin khat a man le mang hen cih pen ei mihingte in tua lungtang nei den hi ve. A yang Pasian cih pen a mang lo 99te nusia in a mang khat a zong ahi ve. Amen. Tua ciangah i Lai Siangtho in ah zong in ah a muh ciangah puah, tua puakna pen kha thusimna hi. Bangci hiam cih leh tun ken gentehna in ah, hiah naupang khat puak ahi ve, hiah tate khat. Jesu in ah tua tumang a muhte a puak pen a tu in bang sem a leh na thei uh a? A tu in a sep om ngiat lo, a puak uh a, a mupa ahi ve. Tuni Pasian maipha i cih pen nang i sep bawl le lungkham a na hihna tawh Pasian maipha hi lo a, Topa in nang a hong pua a nungta Pasian ahi ve. Amen. Tua hi cianga a tu in a sep om lo in ah a zong pan pua, tua puakna pen kha thu ah tawlngakna ahi ve. Ei, en mi khat pua ding i nunga pen hong kipek kei le kipua thei lo ding ahi ve. Ei tua tawh kibang. Pasian maipha i ngah nadingah en hanciam zong sem. Tua i sep i bawlna khempeuh khat veivei teh kiselhpih in Pasian i muhna a nei zaw hi ve. Tua na hi lo. Pasian maipha i hih pen nang le kei sung pan Pasian maipha i ngah ding i sep i bawl hi lo a, Topa nong sepsak, Topa nong pua. Tua hi cianga Pasian maipha i cih pen upna tawh nang na nuntak teh Topa muang. Up lohna tawh nang na nuntak teh nang semsem na hih ciang Topa khawl. Upna tawh i nuntak teh Pasian in semin ei a nungah a puak nau tawh kibang ei ve. Telsiam ni, Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi ciang Pasian maipha i cih pen tuni-in ah nang na upna tawh na nuntakna pen Pasian muang na hih ciang Topan hong semsem, hong semsem in tua Pasian nasepna khempeuh upna tawh na laklak teh nang Jesu hanga gualzawhna khempeuh nang gualzawhna na hi. Jesu i siangthona khempeuh nang siangthona na hi. Jesu hoihna khempeuh nang hoihna na hi. Jesu cihtakna khempeuh nang cihtakna na hi. Amen. Amen. Tua pen Pasian maipha hi, nu le pa, u le nau. Telsiam ding, Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi teh 2021 ah Topa a muang ngiat i Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi ciang Mangte in ah bang ci hiam cih leh Sabbath a cih pen a khiatna rest, tawlnga cihna hi ve. Tua hi ciang Sabbath ni a cih teh Pasian in tua Sabbath ni a ngen hi lo in ah, Pasian in tua a ni pen amah ahihna hong pulak ahi ve. En a ni dinga lala e. A yang Lai Siangtho lui ah a ni, Lai Siangtho thak ah Jesu ahi ve. Sabbath ni tawlnga, bang hang hiam cih leh tuu a mang a zong pan, a nei pan a puak cianga, tuni-in ah tua tawlngakna munah, gentehna Hebru lian 4 bang sim leng, tua tawlngakna tawh kisai na ngen ahi ve maw. Tawlngakna munah, Hebru lian 4 neu 10na munah, bang hang hiam cih leh na nasepna panin Pasian a tawlngak mah bangin va pai-in Pasian tawh a tawlngate khempeuh zong a nasepna panin a tawlnga ding uh hi. Bang hang hiam cih leh tuni-in ah Pasian maipha i ngah nadingin ei sep, ei hih theih mate hi lo zaw in Pasian kiang pan Jesu tunga hong pai maipha in tuni na nuntakna hong tawntuah ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi ciang tuni-in ah Noah bang en ni ei, Noah. Noah i min a khiatna rest mah, tawlnga cihna hi ve. Aman tembaw bawlbawl mual tungah Pasian in leitung tuicin tawh ka sawp ding hi. Noah in mual tungah tembaw bawlbawl ahih ciang mi in um lo. A yang sun 40, ni 40, zan 40 teh Pasian in vantung tawlette hong guahzawsak ci hi ve. Tua hi cianga Piancil a lian 7 a neu 13na, Noah tawh a innkuante tawh, a mote tawh, a tate tawh, a ganhing nam khempeuh tembaw sungah lut uh hi. Tua lut pen tun Noah in a sep tembaw sungah amah lut ahih ciang amah bangci, tawlnga ahi ve. Amah tawlnga hithiat. Tua hi cianga tua tawlngakna pana tuicip khang in ah Tuicim in tua teembaw mual tungah om pen khangto in, tuicim tungah amau teembaw tawh om in ah Pasian in ni 150 khit ciangin ah tuni Noah le a innkuan khempeuh leitungah tuakin Pasian mi, Pasian nasepna kha a thakah Pasian in leitung a thakah na khempeuh Noah tungtawn a hong vaihawmsak ahi ve. Tua hi ciah tuni-in ah Pasian maipha i gennopna in ah, tuni-in ah Topa maipha ken ka muh mateng mate, tuni i lasakte banga Pasian maipha i ngah nadinga tuni ken ka hih theih, ka sep, ka bawl, ka tel bangmah om lo napi-in, ahi hang tuni Pasian in Jesu Khrist tungtawn in ah tuni hong sepsak, hong bawlsak khempeuhte sungah upna tawh nuntakna pen tawlngakna, tua maipha gen nuam e. Topan thupha hong pia ta hen. Mihing i hih ciang maw, khat veivei i lungkham e. I payment ci-in e, i inn bill, i lo bill a kicin loh ciang, mate, khat veivei i nasepna khawng koici, i company khawng gentehna in ah, Sia Tuangte banga mate, i company khawng mundak kituah ding. Tun bang pen US i lau pen bang hiam cih leh, dite bangin ngah leh amau company khawng Sen ngam a na zuak ziau dei ve. Ahi hang Donald Trump a pen company te Sen ngam pala kikin a ngam a koih. Bang hang hiam cih a mite nasep nei ding. Tun ei bang ci leng, kum 4 sungah i naithate en leng, tuma kum 4 le tu kum 4 sung en lecin na naitha tampi kikhai ahi ve. Tun gentehna in company khempeuh Sen ngam a va koih ding, Senten a kungchaw khempeuh hong puak ding, en dollar tawh tampi pia va lei zel ding. A nunungte bang en nasep neih loh lawh ding e. Tua hi ciangah ei a ngam sunga om teng kial dingin, hua ngam pua om teng na vah ding. Tua hi ciangah kei bang khat veivei ka ngaihsut teh, nainganzi tama sanga sipuai tama pen ei a di lem zaw hi ve. Ahi zong a lem lohna tampi bel om in cin maw, a thu a i gen teh. Ei a ding pen tua nainganzi kisam masa lo. Ei teng lian a ding banga maw, i naitha pen a tawm pen 30 khawng pia lel dingin ah, ni khat a nai ngiat ta bang sem lel dingin, ei a di tua kisam hi lel ahi ve. Tua nainganzi tawh ei khantohna di bangmah om lo. Ei a pen sipuazi hi lel ahi ve. Ei a pen inn lei dingin, mawtaw lei lel dingin ah mate, ei a di tua thupi ahi ve. Tua hi cianga i mailam ding tuni-in ah gen thei kha ngei. Ahi zong Pasian thu um mite hih manin ah Topa i hong sepsak gualzawhna sungah hong dawntuah ding Pasian maipha, Pasian ompihna vangliatna sungah eite lungmuang a nuntakna pen Topa maipha hi cih tua Topa maipha in tuni CHBC innkuan mimal kim hong dawntuah ngiat ta hen. Amen. Tua hi cianga mihaupan bang ci, Topa, vantung ngam tawntung nuntakna ka ngah theih nadingin ah ken bang hih ding ka hiam ci. Jesu in vantung ngam tun theihna hih tawh kisai lo, up tawh kisai hi ci. Amen. Sep tawh vantung ngam kitung hi lo. Tua hi teh tuni nu le pa, u le nau, nang le kei Pasian mimawh hi cih mah hong thei hi. Paul bangin ah i mawhna sang ama hong hehpihna mah lianzaw hi. Mawhna tam semsem teh Pasian hehpihna tam semsem in, mate, Pasian hong itna lian semsem hi. Tua Pasian i hong itna nang le kei tungah i ngah i san pen Pasian maipha hi. Tua hi ciangah en mi khat i it leh a hoihna tungah it. Bang hangah it i hiam cih leh amau ei hong it ahih ciang en it. Lawm i cih khawng zong mate, i neih laiteng mi nong pawlpih hi lel ahi ve. Tua hi ciang i neih nawn lohte zong kuamah hong leng la nawn lo, hong khawl nawn lo hi lel. Tua hi ciang tua pen mihing ahi ve. Ahi hang Pasian in nang na taisan laitak aman hong taisan tuan lo. Nang na nungheisan laitak aman hong nungheisan tuan lo. Tua pen Pasian maipha tun i gen nop tua hi. Amen. Tua hi teh a nungta Pasian in tuni mi nang cimtak ta leh, ahi na, Topan nang le kei cikmah hun a hong cimtak ngei lo ven. Tua pen Pasian maipha hi, nu le pa, u le nau. Amen. Ei teng zong pawlpi khat a om khat veivei teh i kicimtak ni om lai ding. Mihing i hih ciang kicimtak thei, nupa khawng zong kicimtak thei hi. Itna khawng zong khat veivei a bei thei. Tua hi ciang ei le ei i kicimtak a, itna bei hang, Topan ama kiang pan ei itna cikmah hun a hong beisak ngei lo. Tua maipha nisim zing nisuak bang mate, Topa maipha hong pia in tua Topan minthanna ngah ta hen. Tua hi ciang tuni Pasian sungah nuntakna Pasian maipha i cih i sep hi lo a, i upna ahih manin, 2021 pen tuni i mimal nuntaknate sungah tua Topa maipha in na nuntaknate sungah hong dawntuah. Pasian maipha sungah lungmuang a, cidam a, khamuang a, i mailam ding khempeuh Topa sungah Upna tawh kalsuan a, Topa maipha lungdam a koko ding Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Mate, Topa ka lungdam ei. Topa ka lungdam ei. Sum zong lut lai ding ahi na. Topa ka lungdam ei, tu ciang nasep hong pia, nasep nei lo om lo ve hang ahi na. Topa ka lungdam ei, ka sabuai tungah ka zi ka ta tawh ka nek ding hong pia ci ei. Topa ka lungdam ei, ka tuan nading mawtaw hong pia ci ei. Ahi na. Pasian in na mailam ah bang tawh hong dawntuah lai ding en thei kha ngei. Topan suan le paak tanu tapa zong tawh hong dawntuah thei. Topan nasep hoih naitha hoih zaw zong tawh Pasian maipha hong dawntuah thei. Tua hong dawntuah ding Pasian maipha Jesu min tawh muak ngiat ni. Amen. Tuni na innkuan sungah mi adingin cih tham kenteh, mi adingin ngentak kenteh, a yang nang le na zi na tata dinga Pasian hong khoi hong vakna, Topa ompih vangliatna a kilatna hi ding hi. Amen. Tua dih Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin tuni-in ah i nuntaknate sungah, Pasian thu sungah, i nuntakna sungah, i mailam ding i kalsuanna sungah, Pasian i hong sepsak itna nuntaknate sungah tuni-in ah lungdam a tua maipha sungah mi hampha i hih lam kitel ngiat dingin ah zong Topan thupha hong pia ta hen. I kitel ciang bek a lungdam kiko thei. I lungdam koh ciang bek a, mate, tuni-in ah i nuntakna i sungah i lungdamna takpi nungta hi. Tua hi ciangin ah tuni-in ah kum 2020 pen Covid zong tawh innkuan bangkua cina zong i paw sungah, i khua sungah, ci nei, i gam sungah tampi om hi. Tua kawmkal mah zong Topan hong mainawtsak, tun tua kawmkal mah zong Pasian maipha in nang dawntuah lai dei ve. Amen. Tua dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi pen Paul in bang ci hiam cih leh Kolosse lian 2 a neu 15na, amah in huih lak a ukte le vangliatna a nei khempeuh singlamteh tungah zo ngawp khin a, Pasian maipha i cih pen tua hi ve. Pasian i hong zawhsak, na kha ading, na taksa ading nuntakna sungah hong zawhsaksa ah lungdam inla, nang tua zawh sawmsawm nawn kei in. Nang tua sep sawmsawm nawn kei in. En pen tua khempeuh zawh sawm hi ve. Kei bang nidangin ah bum le ai cih bel ka mit tawh mu keng in a yang, ko khua khawng zong khat veivei te bum le ai a om thei in ah, ka nuntakna sungah Pasian in hun khat teh tua bum le ai cih upna tawh kei le kei kidal ngiat. Tua ciang bum le ai sanga Topa singlamteh, tua Topan huih lak a ukte zo khin cih teh tua bum le ai zong zawhsak hi cih ken hih Lai Siangtho pala ka hi ve. Tua ciang kei bum le ai mi nong bum suk bum to hang, tuni kei si lo ding hing cih. Bang hang hiam cih leh huih lak a ukte tungah vangliatna nei a, a zo khin a, galzote in a salmatte a kaih banga singlamteh tungah gualzawhsak pa in tua khempeuh zong a zo khin hi cih. Tua zawhna sungah ken tuni gal dodo sawm loin tua zawhna a lala a, a zawhna a nuntakpihpih dih tawh tua Topan thupha hong pia ta hen. Mate, tua dih Topan thupha hong pia ta hen. Tuni mihing khat ciat i lungkhamna om ei. Khat veivei ci le sa lamah i lungkhamna om. Ci le sa vive mate. Tuni ka tua ci tam, tuni i natna i satna khawng zong tua hi ei. Nungin a khatvei Columbus ka om sung Cimphawng Lai Siangtho sim in ah, hih pharmacy mate zatui sai cih pen khatvei ka siavuanten zatui hong pia in ah, ihmut thei lo ka hih ciang ihmut theihna hi, ihmut theih za hi ci. A ihmut theih za ne leng zong ei tabau a ihmut tawh kibang vet lo hi ei. Ak ihmu dana i mit si in ah na tha pen na pumpi ah pai vet lo. Ahih cianga, aw, hih ihmut za khawng ne a ihmu mu ding cih pen ama tabau ah hi lo ahih teh, ni khat ni teh kei zongsang ding ka hih cianga ka pumpi in lel zaw deih teh ci-in ah Lai Siangtho ka sim leh tua Mangmuhna 21, 20 pan 21 ka sim leh ka lungsim ah, aw, Topa, bang hanga kei hih zatui tungah kei ka nuntakna kinganga ka hiam cih ka lungsim ah hong lut. Tua hi ciah hih zatui tawh ka ihmut sangin ka ihmut theih kei leh ihmu thei lo ding, ka ihmut theih leh ihmu thei ding. Tuni tua zatui ne nawn kei ning ei cin, ka zatui ka ihmut za pen ne nawn lo. A yang tua ka nek nawn loh teh ka tabau a ka ihmut pen minute 2 minute 3 ahi zong ka pumpi ah tha a om zaw. Ka gen nopna ah ei pen khat veivei zatui tungah kinga thei mihing hi cia maw? Tua zatui tawh kisai ka et cianga ka lungsim hong lawng mahmah. Ciamma i tei tengki tah pen ngul ahi ve singlamteh. Ahi na, Singlamteh le gul lim khat hi in. Tua pen Mosi in ah Israel-te hun lai-a gamlakah sumngo gul a khai lim hi kici in, kei zong tua um in, a iang ka va zon taktak le tua na hi lo. Mi khempeuh in tua kisa ahi ve, na hi lo. Tua i a lim pen koi pang pai hiam cih leh, tua dawi mangpa Satan pawl a cite i a lim en lecin a ngil tungah om ei, tua pang pai. 1400 le cih khatah a mukhepa, zatui sai a mukhepan amah dawi ai tawh tua zatui a muhkhiat ahih ciah tua pana hong pai leitung bup a tu dong a kizang suak. Tua hi cianga primacy zatui sai cih pen tua panin ah a kammal a hong pai na hi, Lai Siangtho pan. Tua hi cianga sorcery, mi bum theite cihna pang pai ahi ve. Tua hi ciah zatui tawh ei hong bumbum hi lel i lungsim. Tua hi cianga tuni ka gen nop in ah Topa gualzawhna khempeuh en tuni in ah tuate sungah mihing i teh kinga lo a, Topa gualzawhna khempeuh i gualzawhna hi cia pulak a i nuntakpih dingin ah tuni i mailam Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi teh tuni na nuntaknate sungah ci le sa na dam lohna zong om inteh. Mate, tuni mite bang lua na thanem ni zong om inteh. Tuni lunglau kei in, thanem kei in. A nungta Pasian gualzawhna pen tua i maipha hi. Amen. Jesu Khrist gualzawhna khempeuh tuni tua tungah Pasian maipha a ngah tanu tapate i manin, Pasian hanga Jesu itna sungah tua lungdamna in, Pasian sungah upzawhna in, muanzawhna tawh kalsuanna in, i mailamah Topa hoihna hong mumuhsak a, Pasian hoihna hong sinsinsak, tua gualzawhna lungdam kipahna Pasian maipha pen 2021 i nuntakpih leh tuni i kalsuanpih ahi sawk dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi manin ah tu kumin ah Pasian maipha hi. Pasian i maipha i cih tunin maipha, Mangte in ah favor le grace nei hi. A iang favor mate Pasian maipha, grace Pasian hehpihna, amau a bul en leng a na kibang na hi. Grace cih ciang a khiatna unmerited favor, nang tawh a kitawlawm lo, nang tawh a kitan lo Pasian maipha, tua pen grace hi. Tua zong Pasian maipha mah na hi pah hi. Tua hi ciangah Pasian itna cih nang le kei tawh tuni tua Jesu kitan kei mah lehang, Pasian in tua Jesu hanga a kitan lo nuntakna nang le kei tu banga lam i khial laitak i mawhna khempeuh singlamteh tungah Jesu in ah hong puaksak in ah, galzote a salmat banga tuni a gualzawhna hong lak mate. Peter bangin ah bang ci hiam cih leh, Paul bangin ah eite ading a hoih lo mawhna a kiciamtehte na khempeuh hong phiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcip in a zo hi ci. Amen. Hong phiatsak, a kikilhcip, maw, tua kilhcip cihte bei om nawn lo. Sia Pau Lian Tuang pai lai-a pentana bei a cihte om nawn lo. Hata banga nei ken naupangten tel thei lo ahih cianga bei a cihte bang hiam mate, bei a cihte om nawn lo. Phawk kik kei ve. En pen a om nawn lo, a bei pen la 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 e na ci vua. Tua hi cianga Topan bei hi. Topan na mawhna bei hi. Topan na mawhna siang hi a cih leh ei a siang hi ziau lel hi ve. Amen. Tua hi ciah tua Pasian maipha, Pasian sungah lungdam theihna, Pasian hangah lungdam theihna, tuni tua maipha i pawlpi sung mimal kim tungah Topan thupha hong pia ta hen. Mate, tua hi teh i pulaklak ding bang hiam? Topa, nidang khawnga ai nei, pianthakna khawng om a, Topa hoih hi mate. Topa hoih hi thum vei ci ne cin, ei pawlkhat khat bel i hehna suak kei e na ci vua. Tua den kei nawngkai sia sin a yang a cicite mah na hampha zaw veve ei nguai. A ci lote sa maw? Topa hoih ei, ka inn sungah, Topa hoih ei, ka masuanah, ka nasepna ah, kei tungah a cici teng mah Topa hoih hoih ahi ve. Bang hang? Amau pulaklak hi ven. Amen. Tua hi ciah mite tungah na pulak phamawh kei, na lungsimah, na nasep kawm, na pai khawm, aw Topa hoih ei, Topa hoih ci ei, ka tel zawh loh kha thusim hong telsak o, ka tel zawh loh mate nangma itna thupha hong telsak o. 2021 ah mate tuni ka theih tel zawh loh ding hi mah leh nangmah keima adinga a si a nungta ka mawhna hong maisak ngiat Pasian na itna thu a thakin ah thei thei zaw, tel semsem nuam zaw ing ei cih tua tawh Topa muak ngiat dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Mate tunin ah Pasian kha nasep i cih tu kumin ah a lamdang tak Topan tuni Mary bangin ah na lungkham laitak, cih nading na theih loh laitak Topa vantung mel i khiah lungkham nawn kei uh, Pasian maipha a ngah hi ci. Tuni lungkham nawn kei uh, Topa in singlamteh tungah nang a dingin hong gualzawhsak khin ei. Lungkham nawn kei uh, Pasian gualzawhna a tangnu hi, a tangpa hi ci. Mate, tuni Topa in i thanemna sungah Pasian Kha Siangtho vangliatna in ah thathak hong guan a, i mailam ding khempeuh tua vangliatna tawh manawh zo ding Topa in thupha hong pia ta hen. Tua hi teh 2021 Pasian maipha ngiat, Pasian kiang pan hong pai ngiat. Mate, tua hi ciang ei khong na i kipiak leh itna tung, ahih kei leh mihingte tungah ei i ngah kik nadingah thupha kipia. Pasian in hong piak pen ama ngah kik ding om lo. A neihsun pen Jesu hong pia. Mate, tuni-in ah tua Pasian itna in tuni-in ah masuan khempeuh hong dawntuah ngiat ding. Amen. Pasian na lamdang sepna vive. Na lamdang a septe Pasian a um hi loin, Pasian na upte Topa in na lamdang sem hi lel ahi ve. Amen. Tua hi ciangah en na lamdang i muhte Topa a om hi ci. Topa in na lamdang om ta kei leng Topa a om ahih ciang, Topa i up mana tua na lamdang Pasian maipha in hong dawntuah ding. Amen. Amen. Tua hi ciang ka ngen zel in bang hiam cih, Abraham bang pen masuan le paak a neih ding khempeuh a lametna bei ta. A yang vantung mite paite aman an na vakin vantung mite i lam Abraham thei lo ci ahi ve. Tua hi ciang na innsung sik dingte khawng zong Pasian maipha hi. Amen. Na paina a na sik ding innsung khawng zong amau maipha lo, nang maipha ding hi lai ve. Amen. Tua hi ciang ka ngen zel bang hiam cih, khat le khat zong inn ah i kilengna ah i kihawh teh mi a dinga thupha ka hih ding, Pasian maipha ka hih ngiat nading. Topa tuni zingsang ka inn ah hong sungtum ding khat, lengna khat hong dangvak mai pak zong hi thei ei. Thupha hong hisak o. Amen. Na lunggulhna khat om ding ahi ve. Na kitangsap khat om ding. Hong leng na pak Kawlngam pang zin khat, tua nang i kitangsapna hong puak dia hong pai a na innsung sik thei lua. Amen. Pianthakna i cih khawng zong zia en, kum tul kum za thu i ngen ngen hang kuamah piangthak lo thei. Hong pai khat, sia lengna khat, na kimuhpih khat tungah zong Kha Siangtho in hong piangthaksak thei lua. Amen. Nang i kitangsapna a thei Topa hi ve. Tua na kitangsapna a theih huna Topa in tunin ama mizat khat teitei, mi tase kei leh leitung nate zong Topa in zang thei lua. Amen. Naupangte katawn na et bek zong hoihtak en lecin nang hopihpih hi lel ahi ve. Tom and Jerry khawng en leng khiatna tam lua. I tel zawh loh thusim tampi om ahi ve. Lungsim kiphatsakna khawng e. Mite i ngen siatsiatna khawng Tom and Jerry i et ciangah katawn hi loin khiatna ahi ve. Cihnopna nei vive na ci vua. Sawksukin a khut awk cih khawng e, a taktak teh duhapa i nuntak khawng pen a ki-awk thei cihna ahi ve. Tua hi ciangah Pasian in tua nate tung khawngah Topa in hopih thei. Na haksat laitak, na sep khawng, na lungkham laitak, na inn ah na lawm na gual khat hong pai dih, tua ci, tua ci cin. Tua tawh Topa in nang na sep khawng makaihkaih dih lel ahi ve. Tukum in ah tua maipha in Topa in mimal kim dawntuah ta hen. Tua hi teh tukum a bei teh tua maipha pen ei a dih i teci panna hi ding. Mate, Topa lamdang si cia, Topa hoih si cia. Mate, en Topa khawng hoih i cih teh mihing hoih banga khat veivei kila thei ahi ve. Na hi lo. Mate, tuni kumpite in check khawng pia Topa hoih hi lel ahi ve. Aina, a taktaka tuate hong Pasian thupha i lak le ei a lungdam thei hi lel ahi ve. Tuate hong i mita i muh Pasian a bang hi pah lel ahi ve. Topa hong mu nuam sing, lawng nuam sing i cihcih khawng, tuate khawng Topa amah ei tungah hong kipulaklak hi lel ahi ve. Tua hi ciah tukum in tua maipha Jesu min tawh muak ngiat nei mate, a thakin ah Topa in thupha hong pia ta hen. I vekin ah, puaidaw pen huah kikoih in kihawm lo maw, a hang pen, khut tawh hawm a deih lo zong om i hih manin ah eimau tekin lak ding cih tua. Gentehna in ah Ahasuerus mate kumpite bang zu le sa cih pen kihahpiak om lo, eimau deih tek cih dan hi Lai Siangtho ah maw. Amah Covid sung ahih cianga, lem lo a sa zong om i hawmte maw. Tuaite huah na koih ung in ah hehpihna tawh i ngah nai kei le zong mate, la ciat ni cih hong gen nuam ing ei. Tua manin ah Topa in kum 2021 peuhmah i pawlpi sungah Pasian maipha in dawntuah ngiat ding hi ei. Amen. Puaidaw i lak sungin ah ci ni. ZBC dena i sak pen maw, Topa maipha, Pasian hong hehpihna thupha cih PowerPoint te nong thun la, tang khatna maw. San ni maw. Pasian hong hehpihna thupha kei kiang hong tun theihna ka kilawm lopi hong deihna bang hang hiam. Pasian hong hehpihna thupha khat vei lai. Pasian hong hehpihna thupha kei kiang a tun theihna ka kilawm lopi hong deihna bang hang hiam thei zo king. Ahi hang ka upa ka thei hi, amah muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Amah tung ka piaksakte zong ken zo ding hi tua ni dong. Hong honkhia zo thei hi upna kei tung a hong piakna. Amen. A thu um leng lungnop theihna bangci bang hiam thei king. Ahi hang ka upa ka thei hi, amah muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Amah tung ka piaksakte zong ken zo ding hi tua ni dong. Pasian hong hehpihna thupha. Amen. Pasian hong hehpihna thupha kei kiang hong tun theihna ka kilawm lopi hong deihna ka kilawm lopi hong deihna bang hang hiam thei zo king. I vekin ah i lungsim ah zong thungetna nei ni maw. I sak late lungngai-in Topa, tuni na maipha kei kiang tun theihna bang hang hiam tel zo keng ei. Ka kilawm lohpi mah hong it ci ei Topa. Tuni nangmah itna a cingzaw, a thukzaw hong telsem nuam ngiat ing. Tuni ka zat ding khomun le lenggah zu in a lamdang Topa nangma Kha Siangtho nasepna hong hisak ngiat ta in. Na lungsimah thu ngenin kiap in. Sia le pha i masuan ding thei lo hi hang. A hiang uppa ka thei hi. Aman tuni-in ah ni tawp dongin ah tua ka upna hong kepsak ding a, a nungta Pasian ahihna, tuni nang le na zi na ta, na innsung, na masuan ah, na nuntakna sungah hong dawntuah ding tua Kha Siangtho nasepna a thakthak, a hoihzaw, a phazaw Topa nong tel ding a, Pasian nong kipulaklak ding hi. Topa lungdam ung ei. Tuni nangman nong zawhsak singlamteh tungah ka mawhna khempeuh gualzawhna, tuni kote lakah Jesu min tawh muak ngiat ung ei Topa. Upna neu mi hi ung ei, ka upna uh nangma sungah hong khan in. 2021 Topa ka pawlpi sungah innkuan bangkua kimah mimal kim nuntakna hong dawntuah ding nangma maipha thakin Jesu min tawh muang ngiat ung ei. Topa, a lamdang Pasian nangma vangliatnate hong hisak ngiat ta in. Nangma vantung mite Mary kiangah, nangma vantung mite Zechariah kiangah a hunin na kilah bangin kote ka masuan hong dawntuah ding tua nangma Kha Siangtho nasepna tua vantung mite Jesu min tawh muang ngiat ung ei. Tuni ka zat ding uh khomun lengngahzu Jesu min tawh thupha pia ngiat ung. Sihna zo a thokik Topa nangmah nong pai ni ciang na tatsate la a hong pai ding Pasian Topa lungdam ung ei. Tuni nangma sihnate Jesu min tawh pulak ngiat ung ei. Nangma sihna in ah Topa kote sihtang ding ahihna, keima sihtang dingah nang nungta Pasian, tuni hong sihsak ngiat Pasian, tuni ka puak ding mawhna khempeuh, nangma maipha pan ka kipelhna khempeuh, tuni Pa Pasian nangma sungah maipha ka tanna uh, singlamteh tawh ka mawhna uh hong maisak a, Pa Pasian lei sungah hong huicipsak ngiat Pasian, tuni tua singlamteh gualzawhnate khempeuh tuni khomun lengngahzute hang tuni phawkin pulaklak ngiat ta ung ei Topa. Tua singlamteh tungah na thuak khempeuh tuni kei a ding hi. Singlamteh tungah Topa na thuak khempeuh tuni ko a ding hi. Himah le zong Topa nangmah nuntakna hong luangkham ngiat, a tak kelhkelh sisan in vankham khuapi hong luahsak ngiat Topa na tuah lungdam thu kong ko hi. Tuni mimal kim nangma sungah tua gualzawhna sungah, tua sisan vangliatna sungah nuntakna om hi Topa. Tua sungah khamuanna ka vek unah tuni hong tangsak ngiat ta in. Jesu min tawh ka zat ding uh khomun lengngahzu suah kong kiap uh hi. Kilawm lo lungsim ngaihsutna teng maisak in. Kote nangma sungah ki-en pha in. Tuni ka tan ding uh a kilawm lo hih maipha, hih nuntakna, Topa ka tel zawh loh nangma kha thusim, ka zat ding uh khomun lengngahzu hang nangma hoihna hong telsak semsem inla, cidam ludamna, matut daupai gualzawhna, 2021 nangma maipha nong hihsak ngiat dingin Jesu nangma khut sung ap in a thu kong ngen uh Topa Pasian. Amen. A hon dan zong haksa hi te maw? A hong kim ciat tek ni. Khomun lengngahzu mate tuni zat ding laitak ngah kha lo i om kha hia? I ngah kim a leh mate tuni i khut ah tawi in ah ken Lai Siangtho simna nei ning maw? Bang hang hiam cih leh note kiangah kong gen thu pen Topa kiang panin ka ngah thu hi a, tua thu in Topa Jesu a kilehhek ding nitakin anlum la-in Pasian tungah lungdamna koh khit ciangin bal nen a, hih pen note a ding a hong kipiakhia keima pumpi ahi hi, kei na hong phawk nadingun na ne un a cih bangin ah a kituakin zangkhawm ni maw? Lungdam ung ei Topa, ko a ding a kibal nen nangma pumpi in ko a ding ka nek ding uh an taktak vantung pan hong pai Pasian, na tungah lungdam thu kong ko hi. Tuni Pa Pasian, khomun le a zangmi na tanu na tapa mimal kim tungah nangma thupha, lungnopna, khamuanna, pumpi taksa cidam ludamna nong piaksak ding nangma khut sung ap in ah lungdam thu kong ngen uh Topa Pasian. Amen. Tua mah bangin nitak a na nek khit uh ciangin hai la a, hih hai sunga om lenggahzu pen keima sisan tawh a kikipsak Pasian thuciamna thak ahi hi. Hih bangin na dawn simun, kei na hong phawk nadingun na dawn un a cih bangin ah a kituakin ah zangkhawm ni maw? Topa, lungdam ung ei. A tak kelhkelh sisan in ah vankham khuapi hong luahsak ngiat na tungah lungdam thu kong ko hi. Sisan sungah nuntakna om hi. Tua nuntakna in nangmah nungta Pasian na hi. Ko a dingin hong kipheikham ngiat, hong luangkham ngiat Topa, na tungah lungdam thu kong ko hi. Tuni nangmah sisan sungah lungnop khamuanna, nangman na mi mimal kim tuni lenggahzu a zang na tanu na tapate tungah a neu pen pan a lian pen dongin nangmah ompih vangliatna hong hisak inla, ka cidam ludamna uh, ka matut daupai gualzawhna uh, ka kha thahatna uh nangmah sungah nong hihsak dingin ah Jesu min tawh thupha pia lungdam thu ko thu kong ngen uh Topa Pasian. Amen. Thu zaksak ding bel om lo cinin mate, i vekin a dingto in ah, phatna la sa ni. Tua ciang thupha piakna tawh hunte sak ni maw. Thupha khempeuh hong pia Pasian, a tun leitung mi khempeuh aw, a tun vantung mi honpin zong, a tun Pata le Kha Siangtho. Thum ngawm Pa Pasian khat ahi. Pa Pasian hong hehpihna, a Tapa Jesu Khrist hong itna thupha le Kha Siangtho hong nusia ngei lo kilawmtatna in, tuni hong kikhawm, online pan hong en mimal kim khempeuhte tungah tu le a tawntungin ah hong omkhawm tawntung ta hen. Kum thak nipi masa Pasian thupha hong kikhawm mimal kim tuang tung ta hen.